هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الصادق الوعد الأمين. أما بعد. Para hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, peserta pengajian bulanan Sabtu akhir è bulân Rejjeb panèka, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ghi' bisa apangghi, aghi-lèngghi lèbât takdirèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka mengkaji dan mengaji èlmo syariatèpon. Ngèrèng padâ adu'a è dhâlem atèna ka Allah, mandhâr moghâ kèngènga hidayah bân taufikèpon lèbât kajiyân è pagi mangkèn. Amin, Allahumma. Ta' bhusen-bhusen èpadâpa' bilâ maso' dâ' masjid, lakè' binè' jhâ' bisa'a jhâ' alèngghi ghâllu. Tapè langsung asolat sonnat. Akadhâ bânnya' pas langsung toju'. Masjid nèka tempat molja. Khairul biqa' masajiduha. Nèka Baitullah. Maso' ka masjid, sè kangan kaadâ', mon kalowar sè kacèr kaadâ'. Bilâ dâpa' ka masjid, solat du raka'at, bâdâ aèng kènto'. È bâbâ audhu ghâllu, solat du raka'at, nyamana ngormat tahiyatal masjid, torè, pong-pong ghi' odi', mon la matè lo' bisa. Asolat du raka'at. Saamponna è dhâlem masjid, anèyat iktikaf. Kaulâ iktikaf è masjid kènto', jhâ' ngoca' colong. Lèsanna ta' parlo adhâbu, tapè nèyat. La neng-ennengnga panjhennengngan nèka ètolès padâ bi' solat sonnat tho'. Nèka mon bâdâ èlmona. Laèn tempat è masjid adâ' sè kadhâng nèka. Kèng neng-enneng ètolès tho'. Mèlana masjid nèka marèna solat, lo' dhuli molè, ju'-toju' tho'. Nèka ètolès ibâdâ. Mon sampè' ghu-lagghu, marè sobbhu, neng-enneng è masjid atabâ maca Qur'an sampè' ombâr arè. Kan kor coma kol 6. Asolat suruk nyamana. Solat duha pertama. Nèka ghânjhârâ padâ bi' omroh. Padâ bi' omroh. Nèka mon andi' èlmo. Mèlana kaulâ serrèng ngoca', ngajhi è kènto nèka ngajhi langsung dâ' èlmo sè dâteng dâri Allah. Dâ' bingkèng mangkèn sabbhân sè marè ano, kètabbhâ nèka saos. Lambâ' kan marè mellè Riyadhus Shalihin. Kèng lo' èghilir bhunten dhâggi' ghi' masa èano, ètampèllaghina kènto. Ngobângè sè tarjemah. Jhâ' endâ' èco-koco orèng, Qur'an tarjemah bellè, hadis tarjemah bellè, sè tao maca, lo' tao maca. Bâddhâ lalambâ' nèka. Bânnya' sè lo' tao maca. Tapè lo' anapa, sè pentèng pamahamma lerres. Bâdâ dialog antarana orèng sè pèlak maca kètab, tapè manhajja kalèro. Èdingngaghi nèka pentèng nèka. Orèng sè pèlak maca kètab, dalilla Alfiyah, maca kètab pèlak, kèng lo' bermanhaj. Èpakala bi' orèng maca kètab tarjemah. Ta' tao maca kètab, tapè pamahamma lerres. Karna mungkin ngajhi akadhi nèka. Ngajhi syarè'at, ngajhi èlmo salaf, lerres. Ca'na sè tao maca kètab, kakè lo' bisa maca kètab. Maka ro-kalèro jiyâ iku. Pas èdalili, èdalili. Yâ, orèng sè lo' maca kètab, maca kètab yâ teknis. Coma kèng cara. Sè palèng pentèng pamahamma bâ'na. Kala nèka. Dhâddhi makè lo' tao maca kètab, kor pamahamma lerres. Sabâb dhâggi' bisa èghibâ kalowar. Setiap ngèdingngaghi pangajiân è kampong, mon andi' pedoman kadhi kènto panjhennengngan lo' kèra kalèro. Èdingngaghi pangajiân kasang, apa sè èpadâpa' kasang? Mon amalla Rasulullah, berarti syarè'at dhâri. Mon amalla sapa bhâi, kèyaè sapa bhâi, olama sapa bhâi, adâ' dalil sè dhâri Allah bân Rasul, jhâ' lo' dhuli kala mon orèng la onèng kadhi kènto. Lerres nèka. Untuk maca kètab torot la kèyaè bhâi, la jhâ' ghi' usaha sampèyan ghi' mellè nahu. Ta' osa. Mèlana bellè tarjemah. Adâ' ghunana sanèka referensi literatur, apa nyamana, kètab rujukan sè èbâca bânnya' macem-macem, tapè setiap dalil adalil olama. Sakèng dhârina hormat dâ' olama, lo' bângal manyalaè olama, lo' bângal berbeda bi' olama. Orèng sè pèlak maca kètab nèka, sè lakar pèlak maca sabhârâng. Sampè' kadhâng-kadhâng kaloppaè. Sakèng dhârina ngormat dâ' olama, kaloppaè kawâjibhân ta'at mutlak dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sala. Sala. Mala bâdâ sèttong pangajiân sampè' acarèta sanèka. Saompama hadis ngajhâk ka lao', tapè tang ghuru ngajhâk ka dâjâ, ko' noro' ka dâjâ. Cè' enjâ' sè palèng tao. Mon pas hadis lo' nèng ngangghuy bâ dâ' remma. Sampè' sanèka. Subhanallah, sènga'. Nèka orèng pènter, tapè kabhâlinger, kalèro. Mèlana ca'na ghulâ, ngajhi dâ' nèka, nèka sampèyan langsung nèka. Lo' aghâbâyân ghulâ dhâggi' ètolès kènto. Bânnya' nèka, mèlana hi, ghulâ lo' acarèta sèttong orèng, hi, lo' avonis sèttong orèng. Mangkèn zaman akhèr, lè, bânnya' kèyaè-kèyaè, sènga' ghulâ dhibi' kèyaè, lè, bânnè nyèngghung sèttong orèng otabâ kalompo', bhunten. Bânnya' kèyaè-kèyaè sè negghu' ajâgâ kabudhuna orèng awam. Ngartè? Budhuna panjhennengnganna ètegghu', mon bisa jhâ' sampè' pènter. Pagghun budhu bhâi, maka lo' èbâghi, maca Qur'an lo' èbâghi, maca hadis lo' èbâghi, bahaya. Arapa? Nèka. Ghellâ' nèka. Sè kadhung kalèro, manhajja beragama kalèro, akhèrra akidah bân ibadana nyèmpang. Dâri Qur'an hadis nyèmpang. Mon bâdâ orèng maca Qur'an hadis, ètemmo. Nèka sè bânnya' terjadi. Maka bahaya jhâ' maca Qur'an hadis sèdhâ. Jhâ' langsung kadhissa' ulama lo' dhân-bâdhân. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè tako' ka Allah jiyâ ulama. Lo' ngetter dâri roma sampèyan padâ nèka. Akibatta la noro' ulama aman. Lo' aman, lo' aman. Jhelling ra sè nyama ulama è pong-kampong. Kèyaè la bânnè ulama jhelling. Pangalaman ghulâ dhibi' nèka kèto sè terrangaghi nèka. Ghulâ lambâ' kadhi nèka jhughân. Kadhi nèka, la papènterè, pabânnya'è kètab. Mon manhajja sala, sala. Akhirnya terjebak abèla mempertahankan syirik bid'ah. Pas orèng awam èpagendheng tok. Allah. Ulama rè lo' dhân-bâdhân. Pas nèka. Sapa sè dhân-bâdhân? Coma sampèyan. Bânnya' nèka. Mèlana panjhennengngan sè bânnya' ngajhiyâ ka pakong lo' ollè. Sabâb pakong Qur'an hadis ètemmo dhâggi' kasala'anna juwa. Ngartè? Ngartè? Nèka, subhanallah, panèpowan nèka. Panèpowan. Kaulâ sabbhân la madâpa' dâri Nabbhi sè aslina èlarang, èparètèlè bi' ulama nèka. Bisa halal. Mon èpakè orèng binè' bilâ masafatul qasri ollè akosor solat 80 kilo lebbi, nèka ollè wali hakim. Nèka èpakè. Ngèbâ parabân, ghibâ ka Malang. Kan la bisa èjhâma', èkosor è Malang. Èkabin ro' atotoro'an ka rèng towana. Masya Allah. Nèka ulama. Hadis kemma, "La nikaha illa bi waliyyin." Lo' sah nèka mon lo' wali. Tapè bi' ulama èakal. Jhâ' rèng rè jhârâng la jhâu. Dâ' nèka, sabbhân sampèyan bâdâ kadhâddhiyân nèka. Sampè' rèng towana lo' aberri' onèng, teppa' ngèrèm ka pondhuk, ana' ngalakè. Torè. Ètantang bi' kèyaèna, "Sapa sè lo' ngessa'aghi dâ' enna'?" Jhâ' la rèng awam. Dâ' remma parasaanna sampèyan mondhuk temmo alakè ana'? Sè ngabin dâ' ghârâ' kèyaè. Sedheng ètanya'aghi, "Ayo, sapa sè koca' lo' essa?" Jhâ' rèng towana jhâu. Duh, Masya Allah. Ghulâ kèng èkabâlâ, polana ghulâ ngalamè dâ' nèka lambâ'. Dhâddhi pendapat bânnè dalil, parasaan bânnè dalil, mèmpè bânnè dalil. Bânnè. Dalil sè dâteng dâri Allah. Nèka. Dalil kowa polana aghâma dâri Allah, kodhu bisa aghâmbhârraghi karebbhâ Allah kadhi ngapa. Dalil jiyâ. Dâ' nèka kodhu. Paghi' molèya ka Allah, lobâr kabbhi ulama adâ' paghi'. Abâli ka Allah. Mon pas kalèro ka Allah, padâ remma. Nèka marghâna maca kètab. Torè mangkèn motala'ah nèka saongghuna untuk ustad-ustad, alumni-alumni sè mungkin lambâ' kalèro. Torè tala'ah. Mangkèn lakar lo' maca kètab untuk sementara nèka. Nèka saos. Kemma bi? Dhâddhi orèng dhisa, ommat awam, masyarakat nèka bâdâ sè ajâgâ. Jhâ' aghuliyân untuk stabilitas. Ngartè? Lakar lo' èberri' tao sampèyan. Lo' èberri' tao, pagghun kodhuwân. Kèka jâ dâ' remma, iyâ makè matè lo' arapa. Mon la towa, kèka dhibi'. Sè pentèng bâghi ka engko'. Ya Allah. Nèka. Bâdâ sèttong carèta. Mungkin orèng pola bâdâ è kènto bâdâ. Sèttong tempat bân taon nyembelli kambing. Rokat. Sedheng èsala'aghi acarèta sanèka. Marèna lakar pernah lo' èsembelli'i. La nèka sombherra pas kènè'. Hah? Ketika lo' èbelli kambing sombher kènè'. Wah, dâ' remma lo' parcajâ. Kan berarti dalilla perasaan atau pengalaman. Nèka bâdâ è Qur'an, bâdâ nèka. Acarèta fè, nèka surat Al-A'raf ayat 163. Ghi' zaman Nabi Mosa, ghi' zaman Nabi Mosa nèka Sayyidul Ayyam, mangkèn Sayyidul Ayyam bilâ? Jum'at. Lambâ' nèka arè Satto. È bâkto arè Satto nèka orèng ta' ollè alako. Kodhu tempat ibadah tok, arè ibadah tok padâ bi' Jum'at. Lah nèka bi' Allah Ta'ala songay nèka jhuko'na èpangantang. Setiap Satto ngantang bânnya' sanèka. Ro-nerro, kan? Dhâddhi, Bani Isra'il nèka akhèrra èakalè. Arè sè èlarang mèghâ' jhuko' neng arè Satto. Dâ' iyâ bhâi rèya. Neng Satto jhâ' mèghâ' tambâ bhâi. Kan lo' bisa aburu jhuko'. Pèghâ' neng Mingghuna. Artèna kadhâng-kadhâng bi' Allah èpadâ' nèka. Bânnè bhendher nèka. Dhâddhi Satto nambâ', Mingghuna mèghâ'. Kan lo' mèghâ' neng Satto. Lah nèka sè akhèrra bi' Allah Ta'ala, "Kunu qiradatan khasi'in," pas dhâddhi ketthang. Orèng nè dhâddhi ketthang kabbhi. Sala artèna. Kèng ketthang nèka lo' noronnaghi. Dâ' nèka dhâddhi pangalaman ghi' bhuru bânnè dalil. Bânnè dalil mèlana tè-ngatè. Dhunnya polè nèka. Dhunnya. Bilâ dhunnya nèka bisa tegger. Abâ' nè tegger. Polana la marè ka Mekka tello kalè. Bân Jum'at asadhâka'an kan. Kan tegger, orèng laèn kemma. Dâ' nèka kadhâng kal ngakalè. Maka orèng, ghulâ lo', sekali lagi, lo' nebbhâk orèng, lè. È dhisa bhâi andi' jabatan dhâddhi kalèbun, bâdâ kalèbun. Ta' langkong. Ya kan kalèbun nè makna umum, ghulâ kar kalèbun sampèyan. Ghân dhâddhi kalèbun bhâi ngajhi lo' kèra. Nèka nè. Padâ bi' ghi' bhuru nèka. Enjâ' ngara, cè' rèya buktèna. Mangkana ghulâ salalu sanèka. Ajhelling orèng jhâ' ghelling polana sè bânnya' santrèna. Jhâ' jhelling polana sè bânnya' ommaddhâ. Okora sarè'at. Jhelling akidah bân ibadana. Makè lo' andi' ommat, mon akidah ibadana bhendher, ca'na ghellâ' lo' tao maca kètab. Tapè lerres pamahamma, bhâghus kènto. Nyalamettaghi paghi. Èngghi. Maca kètab nè kèng cara. Mèlana Allah Ta'ala neng hadis Rasulullah adhâbu, "Paghi' bânnya' orèng tao maca kètab, ana' Qur'an, afal Qur'an. Coma Qur'an jiyâ lo' dâpa' ka dhâdhâna, ghân lè'èrra." Jhâ' lo' tao artèna. Qur'an afal lo' tao artèna. Lo' èamallaghi. Orèng jiyâ kalowar dâri Islam. Apal Qur'an kèng ètangghâ', ètangghâ' senneng polana sè ètangghâ'. Èjhuwâl. Apa lo' naraka jiyâ? Nèka. Adhu, sampèyan. Dhâddhi pangalaman bânnè dalil, mèmpè bânnè dalil. Dalil kè' sè dhâri Allah nèka sè terro lerressa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nèka, "Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, id ya'duna fis sabti." Nèka nè. Coba atanya bâ'na Muhammad, dâ' masarakat è dhisa sè semma' bi' pèngghir tasè' jâ, dâ' remma mareka malanggar teppa' neng arè Satto. Nèka dhâbuna nè. "Id ta'tihim hitanuhum." Karna è bâkto Satto jâ, anu jâ, kalowar kabbhi jhuko'. "Yauma sabtihim syurra'a." Jhuko' neng teppa' neng Satto neng ngantang. Èlarang. Kaulâ serrèng nyontowaghi, bâdâ sopir taksi ngandhong neng è adâ'na masjid Jum'adhân. È bengko bi' binèna èdântè', andi' otang. Molaè ghi' lagghu, tè'-dântè'an. Begitu para' adâna, panompang jhâu, katakanlah ka Sumenep. Coma samobil penno, pèssèna bânnya' rèya. Neng kadâ' nèka nè ujina Allah. Mon èbuwâ' rèya ollè pèssè, tapè engko' lo' Jum'at. Mon Jum'at èlang, mangkana sè dântè' molaè ghi' lagghu. Kaulâ sampè' nèko anu, bâdâ pangalaman orèng. Binèna rembi'â, lo' andi' ponapa. Soro tanda tangan polana operasiyâ. Setiap ahubungan ka orèng, adâ' rèng, jhâ' rèng nèka maso' Islam, orèng anyar. Adâ' rèng ngèmodhi. Teppa' neng keadaan kritis nè. Harus operasi, soro tanda tangan, uang muka lo' andi'. Luar biasa nè. Ngatèla' binè. La kadhâng nèka sè lahèr. Tapè karna pasra ka Allah, ètelpon bi' sèttong orèng. Kapan marèna lahèr salamet, ètelpon bi' orèng. Nèka sè dhâkèng molaè bâriyâ engko' sè majâr kontan. Carana Allah. Carana Allah, ghulâ lambâ' acarèta, kan? Bâdâ sèttong orèng noro' pangajiyân kadhi nèka, tao satèya solat fardhu jâ wajib berjemaah. Orèng nèka alako è kantor. Neng carèta, Yusuf nèka onèng ka orèngnga. Alako è kantor, engko' kana' mon ghi' pagghun è kantor rèya, lo' bisa solat berjemaah lèma bâkto, lo' bisa. Kalowar. Ajhuwâlân dhâddhi kaki lima. Berarti jâ kalowar nyarè Allah. Ghi' bhuru jâ' sakènga panompang ghellâ', la lo' bisa. Sampèyan nyarè anu laèn, kendaraan laèn, dân ghulâ solat Jumat. Nèka lo' kara èbâles sè lebbi rajâ bi' Allah. Sèng dâ' nèka nèka. Begitu dhâddhi kaki lima, è adâ'na kantor laèn, kantor nèka bangkrut sè mellè kènto. Carana Allah adâ' rèng tao, kan? Bâri' ghulâ ghi' mangghi orèng ngoca' sanèka. Hèdâ mèlo tako' malarat, kan bâdâ è Jakarta bâdâ orèng rumah makan gratis, onèng. Jâ' rèng ngakan gratis, orèng terro bhâdhi sè bânnya', gratis, orèngnga malarat. Adheng wawancara è makowa. Sè dâ' mèlo tako' malarat. Marèna engko' mè' tako' malarat, jâ' sè ngobu engko' rè maha kaya rèya. Engko' kèng nolong hambana. Subhanallah, ta' todus. Mala teppa' krisis, jâ' bisa engko' 10.000 gratis. 10.000 bâdâ. Kadhâng nèka orèng yakin ka Allah nèka. Dhâddhi ghellâ' mon lakar ca'-oca'an sombher rèya polana sè lo' èbelli, marghâna syirik ka Allah, patadâ' sombher lo' pa-apa engko'. Lo' ka ta' èberri' sè rajâ bi' Allah. Kaulâ nèka adâ'wa nèka. Mosona ghi, pertama, santrè. Dâ' remma santrè? Reaksina paghi'. Nomer dua, dâ' remma rèng towana na'-kana' sè lo' endâ', cèng èobâ kabbhi. Nomer tello', masyarakat sekitar. Nomer empa', kiyaè-kiyaè. Pas èbaikot, ghulâna èbaikot. Sampè' neng pèkkèran, "Ya Allah, karna kèng ta'at ka ajunan, la jhâ' endâ' orèng kabbhi lo' pa-apa." Polana ghulâ marè. Marè kalèro polana. Marè ghâjâ' belajar molaè lambâ' sampèyan. Èkèntonè orèng ajhuwâlân jimat marajalela. Arapa mè' pagghun? Ghâjâ' rèng belajar. Kalèro. Coba sampèyan, ta' ghi' bhuru tadâ' nèka. Ghellâ' mon orèng Rebbhu Bekkasân. Bâdâ, kan? Setiap bulan Safar, Rebbhu terakhir, la juwâlân Rebbhu Bekkasân pas sangka aèng. Ampon la kembung kabbhi sampèyan. Kan sanèka. Bilâ para' tellasan, compo' kèyaè nèka bânnya' kambingnga, dâri dimma? Kèkana sè bulân, korbanna sè bulân. Ghu ta' korban jâ bilâ? Kèka jâ bilâ? Ampon bâdâ kèyaèna amantowa, nyarè kèka. Cèng amanto nyarè kèka. Nè berjalan, berjalan terus. Sala kabbhi nèka, sala. Islam dâteng dâri praktekka Rasulullah, jhâ' pèsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi panjhennengngan mon la onèng kalako pola-pola mè' nèka sè nyaman neng ngèbâ ruku, asolat, awudu ghâllu, Pa', jhâ' toju' ghâllu. Mon toju', bâtal monan. Mon ka masjid lakar la nemmo bhâjâng, la jhâ' abhâjâng polè, langsung noro' bhâi. Sè èkarebbhâghi mon kèng ka masjid kèng toju'â, jhâ' toju' ghâllu, solat du roka'. Sampèyan onèng lo' èkalako untuk apa? Èlmo nè alat. Sampèyan neggu' pèssè 100 èbuwân. Jumlana sakarong. Soghi napa lo' soghi? Èkabântal bi' sampèyan. Lo' èli-kabelli. Duwâ' arè sampèyan ghârrâ. Alat. Èngghi padâ dhika andi' èlmo, lo' èamallaghi kèng entar dâ' na' ngajhi tok, kaya apa jiyâ? Padâ nèka neng pèkkèr, ko' satèya tao, bhâjâng engko'. Dhâggi' nè kobhur kadhibi' nèka sè èkanyaman. Lah, untuk apa ngajhi? Kèng lebur. Èkènto adâ' rèng asolat sebelum maghrib, adâ' rèng asolat. Bâdâ solat sebelum maghrib, bâdâ. Lu, marèna noro'aghi sè kalèro tok. Sebelum maghrib, Nabi adhâbu sampè' tello kalè, "Shallu qoblal maghrib, shallu qoblal maghrib, shallu qoblal maghrib liman sya'a." Solat sebelum maghrib jiyâ. Karna bâna adzanaini sholatun. Antarana duwâ' adzan bân iqamat bâdâ solat. Kan marè adzan, solat. Tapè èbunto'è bi' Nabi, "Liman sya'a," artèna solat sebelum solat maghrib, marèna adzan, solat du raka'at, nèka solat rawatib kèng bânnè muakkadah. Lo' pas terros-terrosan, lo' anapa. Kèng solat bâdâ. Solat ghellâ' suruk ombâr arè. Bilâ ombâr arè, bâdâ jadwalla. Mon bâdâ jadwalla, 5 mennit dâri ombâr arè, solat. Suruk nyamana. Duha pertama. Lah, orèng ghellâ' mon marè sobbhu pas solat suruk, pas molè, ollè ghânjhârân omroh. Marè omroh. Subhanallah, mon bâdâ èlmona nyaman. Ghâjât mon kadhâng kalèro èlmona. Èko'-tako' Wahabi. Bâdâ orèng Madhurâ, orèng Madhurâ lè. Ka Mekkah, lo' abhâjâng ka Masjid Haram, arapa? Imamma Wahabi. La dâ' dhika nè. Nèka bi' kèyaè-kèyaè sè ghellâ' kessa, èlmo sè sala, amalla sè sala, tako' ètemmo. Dhâddhi, jhâ' entar ka Wahabi, jhâreng cè' kennengnga èlmo. Aju Qur'an hadis, Qur'an hadis, ètemmo dhâggi' engko', jhâ' dâssa. Pas ka Mekkah. Samponna ka Mekkah, èajhâk abhâjâng lo' ghellem neng hotel. Mon hotel rempa, ollè rempa. Sèttong ros-koros. È Masjid Haram ollè rempa, 100.000. Bânnè 1.000, 100.000 lo' èsoladhi. Arèya mangkadhâng neng tèpo nè. Tong ghellâ'-ghellâ' sè akèka orèng la towa adâ' ghânjhârra paghi'. Adâ'. Cèng lo' ta'at jâ. Abâdâ sè afatwa sanèka, marèna sampèyan rèng towana matè. Sè ngala' sabâna sampèyan. Sè ngala' romana sampèyan. Sè ngala' sapèna awarisè sampèyan. Moso' sataon sakalèyan lo' enga'a ka rèng towana holèn. Bâdâ sè ngoca' sanèka? Moso' sampèyan sataon lekka. Coba. Masya Allah, penipuan luar biasa è kampong-kampong nèka. Kèngè'è. Dhâddhi, tarètan, kaulâ sanèka Jum'atan. Bân malem Jum'at, apa? Yasinan. Ka kaulâ lo' ponapa yasinan nèka? Sampèyan arèsan. Bân Jum'at pertemuan pakè Yasin lo' anapa? Arapa? Polana sè nantowaghi bâkto abâ' dhibi'. La monna holan 1.000, 2.000, apa ya? Bhender ya? Sataon, 2 taon, kapan 3 taon, 1.000 arè. Dâ' iyâ jiyâ mon èamallaghi, berarti ibadana bâdâ sè èta'adhi laènna, bâdâ pihak sè èta'adhi. Sapa sè nantowaghi sataon 2 taon jiyâ? Masyarakat, bânnè Allah. Pas èamallaghi 1.000. Berarti bâdâ pihak yang ditaati bukan Allah. Padahal niyaddhâ nyarè ghânjhârân ka Allah. Angos, adâ' paghi', toraè. Adâ', la dâ' nèka nè. Coba dhâbuna jhâ' la kèyaè asorbanan sampèyan. Mon karè kèng dâ' nèka, ghulâ nèka kèng kèyaèna karè nèka natto' nè, lè'èr atto'. Kèng mon lo' adâ' sorban orèng Madhurâ bânnè kèyaè. Asorbanan. Torè la pèkkèrè. Palo enga'a sampèyan sataon sakalèyan lèka. Ngakolè. Kor la tèghâ sampèyan. Adhu, tèklo ater-poter ongghu. Bhender, bhender, èkowa. Marè mon Fatihah nèko lo' èkèrèmaghi, pas kèrèman apa polè ka rèng kobhur ko. Lerres ongghu nèka kèkèr. Hah? Akèrèman apa ka kobhurân mon Fatihah lo' èbâghi? Adhu, mon pèkkèr, lakar ongghu. Jârèya lakar mo'-amo', Fatihah èkèrèmaghi mo'-amo' nèka. Tanya'aghi, noro' sèra sampèyan, ca'na ghuru. Nabbhi napa lo' dâ' nèka? Bhunten nèka lho. Taat ka ulama sampai mengabaikan kewajiban taat kepada Rasul. Lo' nèng pèsa, Rasul bân Allah è dâlem ibadah lo' nèng pèsa. Adâ' ibadah sè lo' ngangghuy Rasul, sènga' lè. Ibadah nèka wajib ka Allah, adâ' sè lo' ngangghuy Rasul. Bilâ ibadah lo' ngangghuy Rasul, berarti ibadahna bid'ah dhalalah. Ghellâ' akèka orèng la towa bid'ah dhalalah. Ngangghuy holan bid'ah dhalalah. Nèka bid'ah bânnè ca'na rèng pakong, dhâbuna Nabbhi. Coba, sampèyan abhâjâng ka sèra? Ka Allah. Tapè carana bhâjâng wajib noro' Rasul. Nèka lho. Kemma sè ibadah sè lo' noro' Rasul? Molodhân. Bi' tahlilan. Nèka lho. Tapè kiyaèna sè acaramah, mangkèn bâdâ kiyaè mangkènan nèka, nèka, kiyaè mangkènan. Nèka jhellingnga ingin menghapus molod tahlilan. Bahaya nèka. Sènga'. Sè lo' ngajhi ka Allah, ngajhi ka Allah. Nabi lambâ' mon bâdâ rèng matè dâ' remma. Nabi wafat Siti Khadijah, wafat pottrana Abdullah, Ibrahim, Qasim, Ummi Kulsum, Ruqayyah, adhingghâl omor kabbhi. Dâ' remma Nabi jiyâ, mon adhingghâl omor kalowargana dâ' remma. Ètahlilin. Bhunten, sampèyan mè' atahlilan. Noro' ghuru. Dhâddhi ini. Dhâddhi hormat ka ghuru, ka kiyaè, sampè' kaloppaè ta'at ka Allah bân Rasul. Rasul Allah la adhâbu, "Wa may yuti'ir rasula faqad atha Allah." Sapa ta'at ka Rasul, ta'at ka Allah. Mon lo' ta'at ka Rasul, lo' ta'at ka Allah. Apa artèna ibadah? Ta'at ka Rasul berarti ta'at ka Allah. Sè adhâbu Allah. Cèngè ko'-tako'. Qur'an lo' nèng pahamè langsung bahaya. Oh iyâ, iyâ, dhâggi' tersesat, hèdâ. Cèng Qur'an tersesat. Ghulâ kèng prihatin ongghu. Dhâddhi bânnya' orèng-orèng sè ajâgâ budhuna orèng awam sopajâ tettep budhu. Mon tettep budhu, bisa èdhu-ondhu. Dhâddhi kiyaè, dhâddhi santrè, ghâ-oghâ. Ah, nè dhiddhi' nè. Belajar Islam nèka sabhendher nèka. Metode belajar Islam cè' rajâna bi. Yang benar. Sistematis ko napa, Ki? Ya pakai cara dari Allah, dari Quran hadis, kaonjhur nèka. Orèng belajar Islam nèka dari dalil sè dâteng dari Allah. Mangkèn kan bâdâ sanèka è kampong nèka. Ta' osa lil-dalilan. Cèngkèng cinta ka Nabi, bâdâ, Ki? Adhu, pendhek kala-kalè ongghu. Molodhân nèka ekspresi untuk menampakkan rasa cinta ka Nabi. Ghi' parlo dalil, mungkin cinta. Èngghi, ko. Lerres la, karè iku, ko. Mon kadhâng orèng awam ta' parlo lil-dalil, la ngamallaghi. Ghi' lil-dalilan bilâ jiyâ? Dalil jiyâ lambâ' engko' ghi' dâ'-adâ'âng dhâddhi kiyaè. Adhu. Èngghi mon sè onèng aghellâ' lakar. Sanèka rè ta' dalil kowa untuk memastikan. Dalil kan dâteng dari Allah otabâ ngèrèng ka ajunan, ka ajunan, torè, torè. Kissa sè bingkèng, padâ dâteng maodi. Torè ka kantowan. Torè ka kanto. Dalil kowa dari wahyu onto' amastèyaghi tang amalan jiyâ lambâ' èajhârraghi Nabi apa enjâ', nèka lè. Mon lo' èajhâri Nabi, engko' lo' bisa ngamallaghi, lo' ta'at ka Allah. Nyarè dalilla dâ' nèka. Okor èamallaghi. Tong ghellâ'-ghellâ' akèrèman Fatihah dâri dimma jiyâ? Iyâ kèng la bâ'-lambâ'. Aghâma bânnè bâ'-lambâ'. Dâri Nabi ngajhâri. Sarè dalilla dâ' nèka. Nèka dâri pokok ka cabang, mangkèn terro ta' onènga ghâmbhârrâ bhungkana pao, kadhâng. Kan bhutona pao padâ pa' kaadâ'. Mon sampèyan belajar pao, sampèyan buta belajar pao, ètoro' dâri dâunna, arèya pao, arè ètegghu'. Pas teppa' karancang, oh, pao jiyâ berarti la dâ' padâ bi' dlubâng anona jhâghung rowa. Èteppa' ka dâuna. Pateppa' ka rancang, enjâ'. Pao rè berarti padâ bi' siwak. Kan sanèka kan pao padâ bi' siwak, la. Coba nonggu' ka bungkana, oh, enjâ' padâ bi' beddhuk, èko bisa. La, ètemmo. La, mon belajar dâri bungkèl ngadâ', ètemmo dâggi'. Saompama konco ghi' lo' belajar, sampèyan bungkèl ètegghu', nyaman. La, nèka sè maksod kaulâ nèka. Coba nèka, nè. Belajar Islam nè dâ'-adâ'eng tauhid nèka. Lah, karena tauhid lo' èator ghâllu, ghellâ' bid'ah bân syirik èkalako. Marèna belajar tauhid, belajar manhaj cara beragama. Marèna belajar beragama, 10 pokok hukum, usul, hukum pokok 10. Dâggi' jelassaghina. Lèma' parènta, lèma' larangan. Nèka èkoca' pèkkè nabawi, pèkkè sunnah. Artèna pèkkè sè ngala' langsung dâri hadis. Adhu, sampèyan bâdâ rè' dhâbuwân sanèka ghi, "Mon sampèyan maca Qur'an, maca hadis, bisa ngamallaghi wudu otabâ solat, togel lè'èr kaulâ." Bâdâ. Adhu, Masya Allah. Lha, mon wudu, solat bânnè dâri Nabi, dâri sapa? Solat è sampè' sanèka, wudu ghi, aèngnga Rasul bârâmpa, kan ghâdhuwân la bâdâ kissa. Molaè dâri wudu detail. Ngartè detail? Ngartè detail? Èrinci. Aèngnga bârâmpa. Jhâ' adâ'na maca apa? Apa bismillah, apa enjâ'? Mon solat dâ' remma? Rinci. Sampè' akhèrra, napa nyamana? Bhâjâng. Bhâjâng molaè takbir dâ' remma? Tanangnga Nabi bâdâ dimma mon takbir? Bâdâ ghento', kadhâng bâdâ nèka. Èrinci. Mon ka bâbâ dâ' remma Nabi aruku' dâ' iyâ. Maka tanang sè èangkat bâdâ empa' tempat. Nabi kabbhi. Mon bâdâ dâri Nabi dâ' dimma? Toron jiyâ dâ' remma? Bisa tanang kaadâ', bisa soko kaadâ'. Nabi. Cèng, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Nèka lo' èpadâpa'. Pa' langsung ngala' dâri konco' Sulam Sapina. Sulam Sapina nèka tarètan, ulama ngajhâri ghento' nè, ngajhâri hukum usul, pas èrinci kabâr-salèbâr. Kadhâng adâ' dalil hadis, kan ghellâ' la èjellassaghi nèka, lèma' rukun Islam nèka. Lah, sè terakhir, hukum usul furu', ranca' nèka. Ranca'. Otabâ tafsil, tafsili ranca'. Nèka pèkkè madhhabi, pèkkè ijtihadi. Sè èajhâri orèng nèka, tèk lo' jhâuwâ. Pèkkè nèka, pèkkè madhhab, pèkkè ijtihad nèka bâdâ empa'. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Kita belajar Syafi'i tok, dâmma jiyâ. Nèka sè akhèr kabâr-salèbâr nèka. Bânnè sala, kèng lo' patè bhender. Marè mon saparo. Kapan bâdâ pendapat Imam Malik lo' èkala', Imam Hanafi lo' èkala', bânnè tang madhhab. Pas ka Mekka, ghulâ lambâs. Apa ngalaman dhibi' ghulâ ka Mekka. Mon nyeddhing kolè' ngèrèng binè' bhâtal, mangkana mon wudu Mekka nèka padâ bi' kaèmporan kissa. Padâ remma jhâ' rèng-orèng atawâf lakar èdukkalè, lengngen èdukkalè, lakè' binè'. Kadhâng rèng binè' labu negghu' sè la bhâtal polè dâ' remma nèka. Sataon lo' marè sampèyan. Mon negghu' madhhab sèttong nèka. Èpendapat bi' orèng nèka bilâ neng kabâdâ'ân sanèka kodhu talfik sampèyan keluar dâri madhhab, kodhu nyarè madhhab laèn. Bingung. Lah, sedheng ghulâ ajhâr kaulâ bâdâ dâri Nabi. "Innallaha tajawaza li an ummati anil khata' wan nisyan wa mastukrihu alaihi," jâ. Nèka lè cokop nèka. Allah Ta'ala nyapora. Karena kaulâ attas ommat tello' parkara. Loppa, kalèro, terpaksa. Kan terpaksa ghi' bhuru. Lo' bhâtal, cèng terpaksa. Nyaman. Nèka sabbhân kaulâ sanèka. Adhu, atabâ neng pètto'. Bisa 40 kalè nèka. Maka mon orèng Indonesia bilâ èpeccat bi' majikan, tobhâ 40 ètto. Ngala' dâ' dimma jâ. Adhu, jhâ' lo' andi' pedoman. Tanya'aghi ka orèng sè mokim è Mekkah nèka, tanya'aghi dâ' remma. Bilâ èpeccat bi' majikan 40 ètto. Tobhâ, dimma nemmo jiyâ? Tong ghulâ abhâjâng dhuhur 20 raka'at. Mon dhuhur makè teppa'na sehat, pa'-empa'. Makè jâgâ tèdung mon sobbhu duwâ'. Tello' lolosa, tadâ' iyâ. Kèng lo' andi' madhab, ella. Nyangghu jân hebat. Nèka bâdâ carèta, tarètan. Bâdâ carèta Imam Malik. Pola bâdâ sè omrowa. Hah? Bâdâ sè omrowa. Omroh è bulân Ramadan, ghânjhârra hajji. Sèttong tempo dâ' Imam Malik è Madinah nèka sanèka. "Imam Malik, dâri kemma ghulâ ihroma?" Ihrom nèka apakèyan ihrom nya' ghellâ', èdhuttala kabbhi. Lengngen èpakaton sè kanan, lo' akoca'an, lo' akatho'an. "Dâri kemma?" ca'na Imam Malik. "Iyâ, dâri Dzil Hulaifah, Bir Ali istilana orèng. Bir Ali, jarak dâri Madinah sekitar 7 kilo otabâ 10 kilo." Ca'na orèng kènto, "Kadhi napa mon ghulâ ihrom dâri Masjid Nabi Madinah?" Masjid Nabawi nèka mènta solat sèttong kalè ollè 1000. 1000. Bânnè bighi' la nilaiya karaddhâ 1000. Tong ghulâ emmas nèka. Emmas 24, bânnè emmas 24 bighi', kan? Karat 24, dâ' nèka. Nèka ollè 1000 Madinah. Èpako bi' Imam Malik. Ghulâ sampèyan tako' kennèng fitnah, èko. Fitnah napa? Cè' ghulâ kèng nambâ sè bânnya'an. Mala ca'na pèkkèran, arè dâri masjid 1000 mon abhâjâng. Bâdâ raudhah, bâdâ kobhurra Nabbhi. La, sè èkoca' Dzil Hulaifah nèka alas, bâto. Lambâ' adâ' masjid, bâto. Kan mè' èokor ka pèkkèran, saèyan. Akhèrra orèng nèka èberri' dhâbuwân ayat, surat An-Nur ayat 63. "Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim." Kodhu tako' orèng sè nolajâna Rasul jiyâ. Bhendherra orèng sè nolajâna Rasul jiyâ tako' èkennèng musibah dâri Allah otabâ sèksa'an. Orèng nè nabâng polè. Napa jhâ' koro kèng nambâ? Mala jhân saè. Paèdhâbu bi' Imam Malik, "Fitnah ponapa, musibah ponapa sè lebbi berrâ' tanèmbhâng sampèyan aromasa lebbi saè tanèmbhâng pèlèna Rasul?" Rasul la mèlèyaghi jhâ' mon ihram mèkoddhâ dâri Dzul Hulaifah otabâ Bir Ali. Sampèyan dhibi' anantowaghi aromasa lebbi bhâghus tanèmbhâng Nabbhi. Musibah napa sè lebbi berrâ' tanèmbhâng kènto? Dhâddhi orèng ibâdâ lo' noro' Nabbhi, arassa saè, berarti pèlaghân bi' Nabbhi. Nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Islam, agama Islam terdiri dari dua rangkaian. Iman, Islam. Rukun iman bâdâ Ennem. Rukun Islam bâdâ lèma'. La, sè wajib bertauhid, akidah, ibadah, bânnè iman bân Islam. Arapa? Mon iman lakar la bâdâ neng hadis, tegas, jelas. "An tu'mina billah," rè, iman ka Allah, iman dâ' malaèkat, iman dâ' kitab suci, dâ' rasul, kiamat, takdir. Ghennalan. Maka lo' parlo bertauhid, lakar la bertauhid. Sanèka jhughân Islam dalam arti amalan, rukun Islam bâdâ lèma'. Nèka bâdâ, neng Qur'an bâdâ, neng hadis bâdâ. Tetapi turunan dari iman adalah akidah. Turunan dari Islam adalah ibadah. Dâ' nèka. Apa jâ bhidhâna jiyâ? Iman bân akidah bhidhâna apa? Mon iman nèka è dâlem ranah ilmu panyebbutan sè wajib èimanè rempa, ennem. Tapè mon akidah ampon è tataran operasional praktek. Bâ' ngartèya orèng. Polana sè nyama akidah bâdâ sè dâri Qur'an, bâdâ dâri hadis, bâdâ sè nyosop dâri luar. Maka kènto wajib bertauhid. Tauhid ko nyèttongaghi ka Allah, Pangèranna coma Allah. Tauhid kowa kodhu acakup dua aspek dâri iman. Iman secara uluhiyah, iman secara rububiyah. Bhidhâ'aghi ghâllu, maca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nèka nyamana iman secara rububiyah, Rabbil alamin. Rububiyah, bânnè tauhid. Iman rububiyah. Iman ka Allah. Sapa Allah jiyâ? Allah sebagai pencipta, penguasa, pemelihara, sè aberri' èngon, matoron ojhân, mamatè, maodi'. Hanya Allah. Sadhâjâ rèng Madhurâ nèka ngako Pangèranna coma Allah. Pon. Mon nyembhâ hèdâ ka dâmma, nèka nyamana iman uluhiyah. Mon sampèyan ampo mèreng bâdâ tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, bânnè tauhid kènto. È kènto ngangghuy iman. Iman secara rububiyah. Bilâ iman secara rububiyah, mon ibadah dâremma, ya coma ka Allah. Mon dâ' nèka berarti iman secara uluhiyah. La ilaha illallah. Tadâ' sè èsembhâ coma Allah. Ngartè, Bu? Nah, sè èkarepaghi mon tadâ' sè èsembhâ polè coma Allah, duwâ' sè kodhu èparhatèyaghi, ngarep bân ta'at kodhu ka Allah. Dâ' nèka. Mon orèng tawassul dalam artè aparantaran ka Allah lèbât orèng matè sè èarep rempa. Duwâ', berarti keluar dari tauhid. Atawassul è kobhurân, tabarruk è kobhurân sè èpènta, bânnè èpènta, mon èpènta lo' ngako, ngarep. Duwâ', ngarep ka Allah mandhâr ètarèma'a, ngarep ka lèng kobhur mandhâr èdu'aaghina, èbhântowa. Pangèranna, karna sè ibadah, mon ibadah coma Allah tok. Kèngèng. Bilâ ibadah nyarè ghânjhârân, ngarep bân ta'at hanya ka Allah. Sampèyan ijazah bi' kèyaè. Nèka, Bu', nèka, Ma', bâca ghi bân ghu-lagghu maca kulhu 11 kalè. Kulhu sarè'at napa bânnè? Sarè'at napa bânnè? Kan bâdâ Qur'an. Èbâca bi' sampèyan bân ghu-lagghu bârâmpa? Ta'at ka sèra sampèyan? Ta'at ka kèya, kan biyasa nèka. Pon lakar dhi Allah tadâ', 11 ghu-lagghu jâ tadâ', sè aberri' coma kèyaè, berarti ta'at lo' ta'at ka Allah. Nèka sampèyan lo' bertauhid. Dâ' nèka. Mangkana ghellâ' torè manyo'on ka Allah. Mon lakar kènto lerres, Pangèran papahammaghi kaulâ. Sabâb bi' Allah Ta'ala bâdâ orèng sè lo' lem paham, èkonci atèna. È pong-kampong bânnya' nèka lè. Èkonci atèna lo' lem paham. "Wa minhum may yastami'u ilaika hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma madza qala anifa. Ulaikal ladzina taba'allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum." Muhammad, bâdâ orèng sè ngajhi dâ' bâ'na ngèdingngaghi, tapè begitu kalowar, lo' lem paham apa ghellâ'. Atanya dâ' orèng sè andi' èlmo, apa sè èterrangngaghi ghellâ'? Orèng kadheng jiyâ orèng sè la èkonci matè. Naudzubillah. Atèna èkonci matè, lo' lem tè-ngartè. Termasuk orèng sè ampo co-ngocowan Wahabi, kadhâng-kadhâng akonci. Mèlana panjhennengngan sè ngajhi ka kanto nèka pèkkèr, sè èkamoso sampèyan nèka sala dimmana? Sè ètoro' sampèyan nèka bhendher karna apa? Pèkkèr, pong-pong ghi' lo' matè. Aghuru dâ' sèttong orèng, fanatik ko' kajiyâ, kanthana. Karna napa sampèyan fanatik? Karna toronan ghuru. La bânnè. Rasulullah panakana Abu Thalib. Ibrahim pottrana orèng kafir. Pottrana Nabi Nuh naraka. Jhâlingngaghi, engko' fanatik karèya. Parkara ghuru tettep hormat bi' sampèyan. Kèng masalah amalan ibadah, masalah agama, jhâ' noro' mon lakar kalèro. Sabhâligghâ sè èkabâji' sampèyan, Wahabi. Kadheng apa sè nyama Wahabi? Apa kalèrona? Tèngghu. Sènga' neng akhèrat sampèyan tanggung jawab bhâghi. Co-ngoco Wahabi, Wahabi. Arapa engko' mè' bâji' karèya? Apa rèya kafir? Pèkkèr. Pèkkèr. Pong-pong ghi' odi'. Soro bâji' ka Wahabi, apa Wahabi jâ? Coba abhâjâng è masjiddhâ Wahabi. Apa pola mon abhâjâng dhep tèmor, paha bengkang? Iyâ, pong-pong ghi' lo' matè, èkala-kalè. Dhâddhi, tauhid kowa agama nyèttongngaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn sè nomer 2, manhaj salaf. Manhaj salaf. Manhaj beragama, manhaj salaf. Artèna, dalil agama adalah wahyu Allah kowa bisa empa'. Qur'an, hadis, ijma', qiyas. Ijma' qiyas nè maso' è dâlem wahyu. La jhâ' ghi' mèkkèr ijma' qiyas, Qur'an hadis cokop. Nèka. Bilâ amalan noro' Rasulul, nèka lho, dalil agama wahyu Allah, katalog amalan Rasulul. Mon orèng atanya sanèka, dâ' remma kana' mon ngajhi attas kobhurân, ya. Ngajhi è attas kobhurân, sala apa jhâ' kèng ngajhi? Mon èlerpa' kennengngan nèka. Sampè' lo'-molè èkèrèm. Èkèrèm. Sala apa jhâ' coma kèng ngajhi? Ghulâ karè tantoaghi Qur'an, jhâ' soro bâca dimma bâca enjâ'. Maca è dimma bi' bisa. Bhender? Bhender? Èkanè. Sanèka, tarètan. Maca Qur'an jiyâ apa jiyâ? Amalan. Kan amal ibadah. Sapa lambâ' sè molaè dâ'-adâ'? Apa Nabi pernah ngajhârin? Kapan Nabi lo' pernah ngajhârin, berarti bânnè amalan syarè'. Mon bânnè amalan syarè'at èamallaghi, èlang ghânjhârâ. Dâ' nèka bhâi. Molodhân jiyâ dâ' remma, la jhâ' nyarè dalil. Marèna dalil lo' kèra nemmo. Dalil kèng abâi-ghâbâi. Dalilla molodhân jiyâ, pasa Sennèn Kemmès. Ca'na sapa adâ' dalilla? Kowa kan? Nabi apasa duwâ' arè, Sennèn, berarti lahir du kalè. "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Arè dalilla. Rahmatta Allah sè palèng rajâ apa? Kalahiran Nabi. Sala. Tanya, mon masalah amalan langsung, ta' parlo lil-dalilan. Tanya'aghi Nabi ngajhârin apa enjâ'. Nèka tok, wè, ghâmpang, kan? Loh, mon Nabi lo' ngajhâri dâ' remma, apa lo' ollè? Iyâ, lo' ollè. Mon ko' ngamallaghi dâ' remma, lo' èghânjhâr. Taat ka sapa, hèdâ? Lo' bisa. Sabâb taat ka Allah coma noro' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anèka 10 hukum usul rukun Islam lèma', sè èparènta bâdâ lèma', sè èlarang bâdâ lèma'. Nèka bâdâ kabbhi nèka. Maka dâ' para santrè, mon mellèya kètab hukum Bulughul Maram sè mellè tarjamana bâdâ Bulughul Maram, Umdatul Ahkam. Oh, jân. Nèka. Lèma' sè parènta, maca duwâ' kalimat syahadat, solat, pasa, zakat, haji. Nèka sabhâligghâ. Sè partama, larangan ngarosak aghâma, lèbât syirik, bid'ah, munafik. Larangan ngarosak akal. Solat saradda akal tok. Napa sè ngarosak akal èlarang. Larangan ngarosak apa? Harta. La, sabhâligghâ nèka. Mon èbhâlik teppa' ka nèka. Apa? Zakat, larangan ngarosak arta, lèbât riba, judi. Larangan ngarosak nasab. È dinna' apa? Pasa. Pasa jiyâ apa? Nahan syahwat. Syahwat tabu', syahwat birahi. Larangan dâ' remma ngarosak nasab, lèbât pacaran, lèbât sir-sèran, lèbât zina. Sè terakhir, è dinna' apa? Haji ka Baitullah. Dinna' larangan ngarosak odi', lèbât adhâ'âr sè bahaya, sè nimbulaghi panyakèt, termasuk roko'. Dâ' nèka. Dâ' nèka sadhâjâ bâdâ neng hadis. Fikih nabawi, fikih sunnah. Bâdâ fikih sunnah mangkèn bâdâ. Sè terakhir, hukum usul, hukum furu', ranca'. Dâ' hukum usul ghi' bhuru bi' olama èjellassaghi. Tèngghu neng pèkkè, solat èterrangaghi. Tapè èrinci dhâggi', èrang-terrangaghi kabâr salèbârrâ. La sè tako' è budi nèka. Wudu èterrangaghi kan la bâdâ neng usul bâdâ. Coma keterangan olama nèka la sè kadhâng-kadhâng ta' terkontrol è bingkèng jhâ' nyama manossa, lo' bhendher tho'. Panèka. Ampon nèka malolo, pola mè' bâdâ atanya atorè. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Kèng mon atanya hukum tho' biyasa dâ. Lo' lè matanya amalan. Mon hukum kènto' lo' lè marè. Pertanyaan sè pertama ka'dinto, mèng sèttong ka'dinto. Bolehkah sisa-sisa bangunan masjid yang tidak dipakai bisa dibuat perbaikan jalan atau dijual hasil uangnya untuk masjid sè ka'dinto? Bismillahirrahmanirrahim. Nèka hukum kabbhi. Mon hukum nèka di samping pendapat nèka pro kontra, setuju lo' setuju, berkembang terus. Dan ghulâ fokus ka tauhid, akidah, ibadah, keyakinan, amalan. Dâ' remma mangamallaghi nèka, dâ' remma mangkayakinan nèka, nèka mon ètanya'aghina. Nèka la bânnya' sè abahas nèka. Tapè mon kadhâng ghellâ' nèka adâ' nerrangaghi nèka. Rebbhu bekkasan dâ' nèka nè. Èngghi la kadhung ètanya'aghi. Kèng mon dâ' nèka kèng ngècèr. Lo' kèra sèttong jawaban nèka. Dâ' remma hokomma, hokom jiyâ. Wakaf. Bârângnga masjid èjhuwâl. Bi' mic, bi' mic. Bolehkah sisa-sisa bangunan masjid yang tidak dipakai dibuat perbaikan jalan atau dijual, kemudian hasil uangnya untuk masjid? Èjhuwâl. Èngghi. Untuk apa kepentingan lain? Perbaikan jalan atau untuk masjid itu sendiri, enta? Perbaikan jalan? Èngghi. Yâ, lo' bisa. Sanèka, nèka kan amalla orèng untuk masjid. Dhâddhi mon èjhuwâl ollè, tapè pèssèna pabâli ka masjid. Lo' nèngghâi jhâlân. Parkara orèng sè ajhuwâl lo' pa-apa, cè' pèssèna la maso', lan. Ngartè, Bi? Bendana masjid, ghi, arèya bânnya' ghâllu èjhuwâl, saompama la èjhuwâl, bi' orèng sè mellè padâ ma' terserah, lan. Hah? Iyâ kan padâ, Sob. Bekkas-bekkassa èjhuwâl, pèssèna pabâli ka masjid. Kèng dâ' iyâ. Kan sanèka, ghi? Pokok pabâli, parkara bârângnga èghâbây apa terserah, sèng la marè bellè. Sèng, hah? Hah? Sè lo' ngangghuy. Oh, mon sè lo' ngangghuy ghi makè torot. Bâdâ sè lucu, yâ. Bâdâ orèng dârina tako' ka masjid. Masjid nèka sampè' ancor bârângnga ètorot. Kan lo' ollè ghânjhârân kèya orèngnga. Lebbi baik nyarèyaghi amal sè bisa ghâbây jhâlân lo' napa. Mon lo' ngangghuy. Apa ollè ghânjhârân mon ètorot? Hah? Bâdâ masjid dâ' Amèra nè. Sampè' budhu ètorot polana orèng tako', lho. Amalla orèng, amalla orèng apa mon lo' èangghuy? Nèka bahan cor-ancorra masjid ghâbây, kan la lo' ngangghuy masjid. Lo' napa? Malah nèka beramal berarti tanèmbhâng kèng èsabâ' neng è alas. Ding masjid nèka bâdâ ètompo' sampè' ètombuwi rebbhâ, dârina orèng tako', padâ kèya. Malah nèka dhusa. Dhusa. Mubadzir, innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin, wa kana syaitan rabbihi kafura. Berarti jiyâ mowang bhârâng sè manfaat, lo' èmanfaataghi, dhusa. Manfaataghi, juwâl. Jhâ' tanya hukum ra, kana cèng hukum jiyâ bânnya', lo' lem-marè jiyâ. È bengkona nè la, è bengkona nè, rèng binè'-binè'. È bengkona mon sampèyan abâdâ'aghi apa ca'na orèng dâjâ? Hah? Mè-rammè bengkona, abetthek ca'na orèng Kalimantan apa nyamana? Abâdâ'aghi pa-apa dâri bengkona. La, ghi sè biyasana sèng macco bherrâs, bâ'-nyabâ'. Nèka mon ètanya'aghina. Bâdâ ghi? Bâdâ lagghuna. Pokok bâdâ macco dâ'-adâ' èngghi bherrâs jiyâ kodhu bâdâ dinai dinna' dâ' iyâ. Bâdâ la dâ'. Mon tanya'aghina dâ' iyâ jiyâ. Lo' lem-marè mon lo' lem ètanya'aghi. Hah? Apana? Ah, lo' lem tao. Cèng lo' lem èajhâri jiyâ la lambâ' tauhid jiyâ. Tauhid rè penting. Bilâ tauhid sala, amalan ibadah rè adâ' ghânjhârrâ. Parcoma lepas, makana pokok nèka. Dâ' remma mon anyè nyabâ' è jo'-pojo'. Jhâjhân pasar bârna pètto' nèka lè. Mon orèng lo' lem ollè lakè, nyambelli ajâm sabâ' neng padângdâng. La rèya, ajhâ' tanya'aghi. Bâdâ jiyâ. Kan mon è padângdâng sè èkarebbhâghin simpang empa', orèng tao kabbhi. Lo' lem èkatèla' orèng, paraban ajâ. Dâ' nèka mon ètanya'aghina, amalan sè nyarè ghânjhârân kalèro. Amalan kayakinan, amalan kayakinan, jhâ' tanya hukum. Parcoma makè tao hukum mon akidana rosak. Ghânjhârâ ibadah terhapus, saporana Allah tertutup, wajib maso' naraka, haram ka sowarghâ. Bilâ syirik, nèka sè tako'. Parcoma, abhâjâng parcoma, pasa parcoma, ngajhi parcoma, mon abâ' syirik. Tako'an nèka ghulâ. Mon bâdâ embu' matè, emba matè, neng pèttong arèna, èsabâ'i bhântal biyasana. Èdhâ'ârin. Bâdâ nèka. Ya emba la dâteng rè kalèttèran. Kaulâ sèttong tempo entar dâ' orèng kapatèyan. È kobhurrâ bâdâ tello, ra. È attassa kobhurrâ, pola ma' ajhâmo emma' èko ngara. Nèka mon ètanya'aghina kayakinan nyamana, kayakinan sè kalèro. Lambâ' kan sanèka, kaulâ mon konjhângan èberri' berkat. Dhing ètegghu bi' kaulâ bâdâ pacca', bâdâ ghendhi. Èngghi sè ngènoma. Bâdâ lampu cemplo'. Nah. Kan kayakinan, kayakinan, emba sè è dâlem kobhur marè apacca'an, tako' arjhâng ngènom. Kan sanèka. Nèka kalè, mon mangkèn sampèyan odi' bi' ghendhi, bi' nasè', bi' aèng, è kobhurân bi' ghânjhârân bân dhusa. Duwâ' nè. Satèya sè ollè ghânjhârân èkanyaman paghi', sè ollè dhusa nyèksa paghi', nèka mangkèn. Dâ' remma sè terro ollèya ghânjhârân, tang solat rèya. Terro èghibâ'â. Mon ollè ghânjhârân ghellâ', makè hol bân taon èlang. Pakaadâ' tauhid nèka. Sè andi' kerrès bâdâ? Bâdâ nèka andi' kerrès bâdâ. Èmanè kowa. Polana sè mellè larang. Torè napa è bengkona sampèyan sè ampo bâ'-nyabâ'? Cè' kowadhâ nèka. Embu'na cè' kodhâ atokar laghun bi' lakèna. Koca'na dâ' iyâ. Nyèbun, apanya? Sataon, sataon dâri embu'. Ana' la ngartè, enjâ' adâ' taonan jâ, la anu, la teppa' ka bâjâna sè èbitong, bi' embu' èbitong bi' ko-sokona bhâreng. Lagghu' rèya bâjâna. Lagghu'. La nèka polana sè lo' èteppa' ghi' anona bâktona, ghi' atajin. Dâ' nèka nè. Nèka sè dhusa rajâ nèka. Taat ka sapa jâ? Taat ka sapa? Adâ'. Embu' sè cè' cekka' nèka. Embu' sè cè' cekka'. Torè tanya'aghi nèka. Sampèyan neggu' jimat? Neggu' jimat apa bhunten? Oh, neggu'. È bengkona èpakowaghi? Adâ'. Alhamdulillah. La tongghâlla nèka nè, mon sampèyan makowaghi berarti jimat neng Islam, beccè' jhubâ', sossa bhunga dâteng dâri Allah. Mon èpasang sanèka, èpasang-pasang ka sèra. Mon sadhâjâ dâri Allah, èpasang ka Allah. Alona sampèyan rèken bâk buru. Nèka salana neng kènto'. Torè tanya'aghi dâ' nèka, nèka sè cè' terrona ghulâ. Hokom ètto'. Parcoma hokom. Bhâjângnga parcoma. Pasana parcoma sampè' syirik. Syirik lo' lom tao. Kecil seleksi bi, saya tanya, "Jiyâ bi, iman, amal, keyakinan, amalan, keyakinan, amalan." Tes, tes. Ka'dinto ingin bertanya, kebiasaan di masyarakat ka'dinto ketika mengadakan walimah ka'dinto sebelumèpon nyabâ' bâ'-sabâ' jhâjhân ka'dissa' empa' buco. Diyakini ka'dinto dhâggi' bisa berjalan dengan lancar. Sè nomer dua, manabi tako' ojhân ka'dinto, ngobbhâr dupa ka'dinto sampè' lo' ollè matè dupa ka'dinto. La biyasana ka'dinto ondhem bisa ngallè sè ka'dinto. Èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Atanya dâ' nèka nè cocok. Dâ' nèka nè mon ètanya'aghina. Bâ'-nyabâ'. Bilâ walimah nyabâ' pa-empa' ghi. Tojjhuna sopajâ lancar, ento. Hah? Sabâ' empa' jhâlân, ento. Lancar, adâ' bâlâ. Sè malancar sèra? Bâlâ dâri sèra? Èpasang ka sèra nèka? Dâ' nèka, nèka. La èngghi, mon ka Allah ro-terro sampèyan audhu, solat du raka'at, solat mutlak, ko. Solat du raka'at marèna duwâ, jhâ' pojhânnaghi lagghu'. Sè tako' kadhâng ghellâ' nèka. Teppa' sè èlarang jhuko' katon. Sampèyan dhâggi' dhâng nyabâ' ongghuwân, lo' ojhân ongghu. Dâ' nèka nyangghu bhendher. Dalilla lo' cocok, nèka sè sala neng kènto'. Sè nomer dua. Malè lo' ojhân ka'dinto. Malè lo' ojhân, torè. Sè maojhân sèra? Allah. Dhâddhi Allah èberri' panangkal. Ya Allah. Dhâggi' kapan lo' ojhân nyangghu ollèna jiyâ. Sampèyan onèng, è Pakong nèka pabrè'eng dhukon. Sèttong tempo bâdâ dhukon negghu', napa, ngghi? Bâdâ orèng awalimah ètegghu' dhukon sè A, orèng tao kabbhi. Sanèka lho. Pas ojhân terros. Kan nèka dhâddhi pawang ojhân nèka lambâ'. Ojhân terros. Akhèrra è bâkto kompolan, "Bah, è Jhâlao' mè' ghi' ojhân." "Apa, Cong, cè' berrâ' ghâllu yâ ocol bengkoè, Bah." Èkal-akalè. Omatowa, syirik, yâ. Syirik. Lè' è Pakong bâdâ ongghuwân nèka. Yâ, cè' berrâ' ghâllu yâ ocol bengkoè kowa. Dâ' nèka sampèyan kèng kalakè dhâddhi ghellâ', kadhâng-kadhâng teppa' larangnga Allah bi' Allah èpadâ iyâ. Untuk nguji orèng. Tapè okoran Islam dalil. Mon ca'na dalil sala, sami'na wa atho'na, engko' toro' ka Allah, dâ' iyâ. Bânnè bâk-tebbhâghân. Bâdâ polè orèng dhâddhi kalèbun. Cèng la terkenal mon dhukon, bânnè ghulâ la. Mon dhukon terkenal, bâdâ sè A entar ka dhukon nèka, sè B entar ka dhukon nèka. Bi' orèng èteggor, "Pakong nè pabrik lè, sèng." Mè' ètarèma sadhâjâ, Ba. Sè A ètarèma, sè B ètarèma. Nyaman, Cong. Nyaman la dinè dung-tèdungan. Lo' nangghing duwâ'aghi la dhâddhi sala sèttong ajâ. Ya Allah. Nèser ongghu orèng sè jâ-ngajâ nèka. Mon sampèyan rèng beriman sèng malemma kol 3, Allah nantang, "Ayo, sapa sè mènta'a satèya rè? Sapa mènta'a sapora, èsapora'a satèya rè?" Solat sampèyan jâgâ. Solat tahajjud. Aduh, marèna nangès ka Allah. Nèka lè, makè lo' èberri' nèka bhendher. Kèng lo' èberri'. Kèng bhendher dalilla polana lerres. Dalil, sènga' lè, dalil. Jhâ' bâk-tebbhâghân mon aghâma. Lambâ' orèng dâ' bârâ' kèntonè sanèka. Onto' apa tang ana' èpamondhuk? Tang ana' èpa-Jakarta dhâddhi orèng kabbhi rèya ka Mekka. Polana sè ka Mekka, kan bâdâ orèng soghi nèka nèng-konèng, napa ghântheng orèng, polana sè tang ana' adâ' èpamondhuk, adâ' èpasakola, dhâddhi orèng kabbhi rèya èkowa. Anè kènè. Marè dhâddhi mosèng, yâ. Lakar sanèka, mon tongghâlla lambâ' orèng dâjâ kan biyasa. Mon andi' manto santrè, ella kana'. Lo' bâbâ ka calo'. Ghu-lagghu kèng bhâjâng duha, bhâjâng duha ghun èngkella, èkowa. Tadâ' nèka, cèng lo' ngartè nèka. Padahal jiyâ sè èkanyaman paghi' jiyâ. Wa' orèng namen tèla, ollè tèla. Ajâ bhâjâng duha apa jiyâ? Èkowa. Kayakinan, amalan, kadhâng ghi' bhuru saè. Dâ' nèka pola mè' bisa maloros, ambuwi. Jhâ' sang-masang, ghi. Ghi. Èpasangka Allah. Bâdâ polè. Selanjutnyaèpon ka'dinto, è sèttong bâkto ada seseorang yang diberi musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa istrinya misalnya meninggal dunia, kan. Kemudian orang itu pergi ke seorang kiai, dan ini sudah terbiasa di masyarakat seperti itu. Pergi ke seorang kiai, kemudian oleh kiai itu dikasih doa-doa dan dikasih air, kemudian disuruh menaruh telur sama pisang hijau di samping orang yang meninggal itu agar supaya tidak ingat seperti itu. Apakah boleh, Kiai? Bismillahirrahmanirrahim. Kadhâng nèka mon ètanya'aghi, nah. Ghi. Lah, è Madhurâ nèka, kiai bân dhukon nèka, nèka dua sisi dari sekeping mata uang. Kemma sè kiai, kemma sè dhukon lo' ètemmo, mon è Madhurâ, lho. Kadhâng andi' pondhuk, andi' sakola. Asorbanan. Dhâddhi bisa salajâna molang, salajâna aberri' jimat. Tè-ngatè. Nèka sala. Ènta dâ' kiai, soro nyabâ' tellor, bi' nyor èjhu. Sabâ' neng kobhur apa jiyâ? Sopajâ dâ' remma, koca'? Setelah 3 hari itu diambil, kemudian dimakan, saka'dinto. Biar tidak, biar lupa, ka'dinto. Biar dâ' remma? Biar lupa terhadap yang meninggal, lo' nangès tok, ca'èpon saè. Mon orèng binè' sè entar ghi' dhâng-ngodhâng, mon terro loppa akabin. Loppa. Èngghi. Iyâ, mon kèng dâ' iyâ lo' patè anu engko'. Kèng sarat, kèng lo' maso' akal sanèka la. Sarat nèka kodhu maso' akal. Kodhu maso' akal, mon lo' maso' akal, noro' sarè'at. Bâdâ orèng sakè', pas soro nyembelli kambing. Pas atèna kambing nè padâ nèka, celleng kabbhi, oh, èdâ panyakèddhâ. Sèng dâ' nèka lo' maso' akal. Moso' orèng panyakèddhâ bâdâ è kambing, nèka jin. Sèng dâ' nèka lo' maso' akal, lè. Mon sè maso' akal, dâ' remma sampèyan napa? Oh, sampèyan kencing manis. Jhâ' adhâ'âr la-ghulâ sampèyan. Mèka jhâmona. Nyegghâ nèka. Nèka maso' akal. Sènga' mon èberri' dhukon sanèka jhâ' ghellem. Èngghi. Makè tellor bâdâ, tellor nèka. Tellor, pas bisa, mungkin bisa loppa nèka, ghi' bhuru sè palèng mujarab ghi' bhuru nèka, kabin. Sèng kèng ghi' lo' alakè' enga' tok la kèra. Èngghi. Nah, bâdâ orèng nangès tok polana sè binèna anu, sè toron ka kobhurân nangès tok. Paèkoto'è bi' èpèra', la ngallè ka alèng. Pabârâs. Oke. Oh, kèng dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Dâ' iyâ. Jhâ' lakar bârâs ongghu mon ètambâi. Wis, yâ. Sakèrana cokop, mator, mandhâr abuwâ'â hikmah, èlmo sè manfaat. Kèng dâ' bingkèngan mon atanya, kadhâng nèka ghi. Bâ'-sabâ' amalan kayakinan, amalan kayakinan, andi' kayakinan bisa dâ' iyâ, bisa dâ' iyâ, lo' maso' akal nèka tanya'aghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.